kebenaren, pedaulah si jahat, pakeken kata Tuhan, tahan rasa lalap. Nggeluhlah alu bujur, meteruk ukur kin, dalanken kebenaren, maka ukur teneng. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan. Ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Kata pengalo-ngalo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Aminna i bas wari enda pe kita ngelakoken kebaktin i tengah-tengah jabunta masing-masing, tetaplah kita ngataken bujur man Dibata. Marilah sibenaken kebaktinta enda alu dem pengataken bujur man Dibata. Kata penaruh. Turang ras senina, malem ateta sebab tetap denga iarak-arak Dibata kegeluhenta, seh banci jumpa ka kita i bas rumah pertoton enda. Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Pendidiken, sue ras kalender gerejanta GBKP, si enda silakoken erkiteken Dibata ersura-sura gelah anak-anakna pentar erkiteken ndatken pendidiken si payo, subuk pendidiken secara formal bage pe informal. Pendidiken e nampati kita ngukuri ras ndalani kegeluhen alu mehuli. E maka mari sipesikap ukurta alu dem ketenengen ras sigejapken Dibata lit i tengah-tengahta. Mari kita puji gelar Tuhan. Puji Dibata e Raja Beling si mulia. Kita kerina ercimpuh ertoto ku Ia. Pulung amin, rende ersurang megi, kerina mekap manusia. Puji Dibata e si ngajaisa kerina. E maka kerajan jelma mehuli jadina. Rajanta e numpaki nanggenangen, e peraten bagi dina. I bas gelar Dibata Bapa si jadi ulu gege ras kepentarenta, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si enggo mereken kepentaren e man banta, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap ngajari kita guna tetap nggeluh i bas kepentarenNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kenca Jesus ngidah jelma si nterem, inangkihina sada uruk, Kenca Ia kundul reh ajar-ajarNa pulung ndeherken Ia. Jenari benakenNa ngajar ajar-ajarNa e, si nibuat i bas Matius 5 ayat 1 seh si peduaken. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitap Ende-endenta. Berita kerna Dibata si mereken kepentaren man bangsaNa. Turang ras senina, Dibata me ulu kerina kepentaren i bas doni enda. I bas perdalanen bangsa Israel bengket ku bas taneh perpadanen Dibata e, Dibata enggo leben kuhi bangsaNa alu pemeteh ras kepentaren arah undang-undang si ipeseh Musa man bangsa Israel. Tujunna gelah bangsa e erkemalangen man Tuhan dingen nggeluh i bas biak si mbaru. Alu bage bangsa Tuhan banci jadi bangsa si pentar i tengah-tengah bangsa si deban. Mari sipuji Tuhan si jadi ulu gegeh ras kepentarenta alu ngendeken Kitap Ende-endenta. Dibata kerna geluh manusia. Tuhan mereken kepentaren man manusia gelah ngasup ngaturken kegeluhen si reh ulina, subuk i bas perukuren bage pe perbahanen. Si jadi tanggung jawabta e me geluh erpalasken kepentaren Dibata dingen nuduhkenca i bas jabuta. Ngaku kami, Tuhan, megatilah ipakeken kami gegeh ras kepentarenNdu i bas ngajarken anak ras kempu kami. Sura-sura kami ngenca ipengurui kami. Piah anak kami enggo tertaban. I bas keterbatasen kami, ulih pengajaren kami ndai dungna nambari ate kami mesui. Ngaku kami, Tuhan, kurang ate kami tutusna nggeluh i bas kepentarenNdu, seh maka la kami ngasup ngajarken ras nuduhken kepentarenNdu ku bas jabu kami. La idah anak ras kempu kami kepentarenNdu arah perukuren ras perbahanen kami. Ngaku kami, Tuhan, kurang kal kami ndarami pemeteh ras kepentarenNdu. Usulen kami ikuasai pemeteh si mabai kecedan geluh kami. Tuhan, pengasup min kami nggeluh i bas pengajarenNdu, ndalanken dingen nuduhkenca i bas jabu kami. Sipindo dage gegeh man Tuhan, gelah kita ngasup nggeluh i bas kepentarenNa arah ende-endenta. Kata Dibata si peteguhi manusia i bas makeken kepentarenna. Dibatanta perkeleng dingen perkuah kap. Nina i bas Ulangen 6 ayat 18a, "Dahikenlah kai si mehuli ras payo, bagi si ikataken Tuhan gelah mejuah-juah kam." Malem ateta i bas perkeleng ate Tuhan e, mari dage tole sipuji Tuhan arah ende-endenta. ateku Bapa, man keleng atendu. Kupuji gelarNdu Bapa, mulia gelarNdu. Tepunglah aku Tuhan, i bas pusuh tukang ringan. PetetapNdu aku Tuhan, la dosa talu aku ban. Genduari seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Jakup 3, ibenaken kari ayat 13 seh 18. Iogeken kami man banta kerina. Kepentaren si rehna i datas nari. Lit kin sekalak i tengah-tengahndu pentar dingen erpengangkan? Arus icidahkenna e arah kegeluhenna si mehuli, alu perbahanen mehuli si idalankenna alu meteruk ukur dingen kepentaren. Tapi i bas ukurndu kam percian, perngilas, dingen dirindu saja ngenca iranakenndu. Ola megah iakapndu kerna si e, janah ola erbual nandangi si tuhu. Si enda labo kepentaren si rehna i Surga nari, tapi biakna biak doni, biak binatang, biak setan. I ja lit cian ate ras ngukuri kepentingen diri sendiri saja, i je lit erbage-bage perubaten ras perjengilen. Tapi kepentaren si rehna i datas nari, si pemenana e me bersih pusuh peraten, nggit erdame, lemah lembut, la megogo. Dem perkuah ate i bas ia, dingen erbuahken perbahanen si mehuli. La rayo-ayo ras tangkas ukur tangkas kata. Tuhu payo maka si mehuli e me buah si iperani i bas benih perdamen si isuan kalak si erngena ate nandangi perdamen. Terjeng jenda me pengogen bagin si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Sope lenga kita ndengkehken kerna Kata Dibata i bas paksa enda, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan, i bas kekelengenNdu si seh paksa enda tetap igejapken kami. Meriah ukur kami, ipejumpakenNdu kami i bas ingan enda, radu ras kekelengen kami si ngelakoken ibadah i bas jabuna masing-masing. Tek kami maka Tuhan pejumpaken kami i bas minggu si badia enda, guna banci kami ngelakoken ibadah kami bagi biasana. Tuhan, sope lenga ibenaken kami kerna ndengkehken kerna Kata Dibata i bas paksa enda. Kam dage si ngerajai pusuh ras perukuren kami, gelah Kata Tuhan si ate kami dengkehken kami bas paksa enda, tuhu-tuhu banci erbuah i bas kenyataan kegeluhen kami. Bujur Bapa, pasu-pasu Kam kerina kekelengen Tuhan si ndengkehken kerna Kata enda, pasu-pasu Kam kemahenNdu si nehken kerna kebenaren firman Tuhan i bas wari si sendah enda. Sebab reh kami ertoto ngataken bujur man baNdu, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si jadi renungenta i bas wari enda ibuat i bas Kitap Kuan-kuanen 4 ayat 1 seh ayat 9, iogeken kami man banta kerina, mari radu ras kita mpepayo Pustaka Si Badianta. Kuan-kuanen 4 ayat 1 seh 9, bagenda kerna Kata Dibata. O anakku, begikenlah ajar nande bapandu. Megermetlah gelah mbages pengertinndu. Si kuajarken man bandu e mehuli kal, e maka inget-ingetlah kerina. Aku anak sada-sada i bas nandengku. Tupung aku kitik denga, iajarken bapangku aku nina, 'Ingetlah kai katangku man bandu, ola lupa. Lakokenlah sentudu ras si kukataken man bandu maka kam nggeluh. Jadilah pentar, janah pebagesi pengertinndu. Ola kam lupa, ola kam nilah i bas kai si kukataken. Ola tadingken kepentaren maka kam ikawalina. Kelengilah kepentaren maka kam ijagaina. Si pentingna si la banci lang ilakokenndu e me kap ndatken kepentaren. Kai pe atendu jadi perayakenndu, tapi si la banci langna kal si arus iayakindu e me pengertin. Kelengilah kepentaren, maka kam iangkatkenna. Ergailah kepentaren, maka kam ipehagana. Iberekenna me man bandu rudang-rudang si mejile, janah itamakenna ku takalndu mahkota si mehaga." Terjeng jenda pengogen Kata Dibata man banta kerina mejuah-juah. Selamat wari Minggu man bandu kerina kekelengen Tuhan, i japa pe kam ringan i bas paksa enda. Salam sehat, salam ate keleng kami man bandu si megi-megi, kerina kam perpulungen Tuhan. Wari enda ibereken man banta sada pemahamen, ya, arah Pustaka Si Badia i bas ngergai ras rate keleng nandangi kepentaren. Mungkin sedekah enda enggo rusur nge sibegiken kerna kata kepentaren. Tapi megati lenga kita seh ku bas pemahamen uga kin situhuna kita rate keleng nandangi kepentaren enda. Engkai kin maka kita harus mpeturah kesadaren rate keleng nandangi kepentaren? Si pemena lebe erkiteken peturah ate keleng i bas dirinta enda pasti susah. Ya, adina suruh kita nehken kekelengen ugapa pe megati nge la nukah ngelakokensa. Ya, apalagi adina isuruh uga kin rate keleng kerna kepentaren enda jadi sada biak, ntah pe jadi sada kebiasaan, ertina leket e i bas kegeluhenta. Ku japa pe kita sicidahken ate keleng kerna kebenaren, ate keleng kerna kepentaren. Si peduaken, mpeturah ate keleng nandangi kepentaren ternyata harus dibenahi, ya, ibenahi i bas ruang lingkup yang paling kecil, e me kap keluarga. Ya, uga banci carana kita rate keleng nandangi kepentaren adi la pernah sibegiken pengajaren kerna si e? E maka harus kepeken ibenahi lit ruang lingkupna yang paling kecil. Rate keleng nandangi kepentaren e ibenahi i bas ruang lingkup yang paling kecil nari, e me kap keluarga. Si peteluken, adi la ateta keleng, ugapa pe la siakap lit tanggung jawabta kerna si e. E maka, adi ateta ndalani kegeluhen i bas kepentaren, tentu harus sipeturah rasa keleng ate nandangi kepentaren e. Sebab adi la ateta keleng, labo siakap lit tanggung jawabta. Baik e i bas pendahin, adi la ateta keleng pendahinta, labo siakap tanggung jawabta. Adi la ateta keleng pelayanen e, labo siakap tanggung jawabta melayani. Maka harus kepeken i bas bagian kehidupan kita, kai pe ningen e, baik pelayanen, baik pekerjaan, terlebih-lebih kepentaren bagi temata i bas wari enda, harus kepeken lit je tanggung jawab yang baik. Ya, gelahna banci kita ndahikensa alu mehuli. E maka temata enda menarik kal. Nggeluh i bas kepentaren, kelengilah kepentaren, ya. Jadi kekelengen Tuhan, adina siperdiateken i bas bahan renungenta i bas paksa enda, Kuan-kuanen 4 ayat 1 seh 9 ngajari kita arti penting sebuah keluarga. Adi menurut kami, kehadiran anak i tengah-tengah jabu tentuna adalah salah satu kebahagiaan nandangi orang tua. Ya, adina enggo ikataken tubuh anak i tengah-tengah jabu, ugapa pe e mereken dampak yang baik nandangi keluarga. Ertina kehadiran anak i tengah-tengah jabu mereken salah sada kebahagiaan tengah-tengah jabu. E maka adi siperdiateken bas kegeluhenta, labo ka kepeken kerina orang tua, ya, siap i bas mengasuh anak, ntah pe mereken pendidiken karakter yang baik nandangi anak-anak i tengah-tengah jabu. Memang Ikataken ndai kehadiran anak e adalah yang dinanti-nantikan. Kehadiran anak e adalah mereken kebahagiaan nandangi orang tua, tapi labo ka kerina orang tua siap untuk memberikan pendidikan yang baik nandangi anak-anakna, atau pe mereken salah sada wadah yang baik tentang bagaimana menghadapi kehidupan i tengah-tengah doni enda. Megati lit baca kami tulisen nina bagenda, "Lebih mudah memberi makan anak daripada mendidiknya. Lebih mudah memberi makan anak daripada mendidiknya." Kalimat enda ngingetkensa man banta selaku orang tua, maka dahin orang tua la hanya saja mere man anak-anakna, gelah ula kelihen. Dahin orang tua la hanya saja mereken uang jajan, gelah ula ia ngandung. La hanya saja menyediakan sekolah ntah pe pendidiken, gelah jadi dokter ntah erpangkat ia. La hanya saja mengajukan pendahin si mejile, gelahna banci ia nggeluh mapan ku lebe wari. Dahin orang tua tidak hanya, ya, mencukupkan kebutuhan anak bagi kai si kataken kami ndai, tapi lebih asa si e. Orang tua juga seharusnya mampu mempersiapkan anak-anak i tengah-tengah jabuna guna memiliki karakter yang baik menghadapi doni enda. Ya, la hanya terjeng sebatas pangan, pendidikan formalitas, tapi pe harus kepeken lit bas ia gaya hidup bijaksana. Bagaimana menghadapi hidup ini. Bage pe megegeh kinitekenna ras pe siap ras sikap guna ngalaken erbage-bage tantangen si jadi i tengah-tengah kegeluhen. Dan sebagai orang tua yang baik, tentuna dua belah sikap enda ndai harus lit i bas ia. Uga carana gelahna sikap ka kerina perpan, bage pe kebutuhan hidupnya, dan juga yang paling baik adalah uga sekalak orang tua mempersiapkan karakter anak yang hidup i bas kebijaksanaan, pentar i bas ngalaken erbage-bage tantangan kegeluhen enda. Bagem ndai si isuratken i bas kitab Kuan-kuanen 4, ayat 1 seh ayat 9, ngingetken man banta kerna proses pendidikan anak i tengah-tengah jabu si mulai i bas keluarga kin. I ja Raja Salomo mereken pendidikan yang baik nandangi anakna, dan belajar ia kepeken maka kai si datna rehna i bas orang tuana nari. Ertina maka adi sinini i jenda lit hubungan yang baik antara Raja Salomo dan orang tuanya, dan antara Raja Salomo dengan anaknya. E maka siidah jenda lit hubungan yang baik. La kepe ia ngerana saja, tapi pe dia belajar arah pengalaman kehidupan yang sudah dia lewati. Kai siidah proses pendidikan enda ndai? Si pertama, proses pendidikan yang terjadi antara orang tua dan anak, bapa, nande, ras anak-anak. Kai isingetkenna, "O anakku, begikenlah ajar nande bapandu, megermetlah gelah mbagas pengertinndu. Si kuajarken man bandu e mehuli kal, e maka inget-ingetlah kerina." Sikataken Raja Salomo i jenda megiken ajar nande bapa, megermet gelah mbages pengertin, ras kai si ikatakenna e adalah yang baik nandangi anak-anakna. Orang tua punya waktu untuk mengajar dan mendidik anak dan jadi teladan juga. Megati si jadi, begiken saja cakapku e nina, tapi la idah arah kelakuanna. E maka, adi siperdiateken jenda ndai, Raja Salomo tidak hanya memberikan pengajaran yang bage ban, bage ban, bage ban lang, tapi mpeturah kesadaran guna banci anak-anak e memiliki waktu juga untuk belajar dari orang tuanya, orang tua juga punya waktu untuk mengajar anaknya. Ya, e maka si peduaken, pengajaren orang tuana ntah pe pengalamenna si berekenna man anakna e mehuli kal kerina nina. Ini juga bisa menjadi pelajaran bagi anak-anak. Adina sekalak orang tua paksana ngerana, lo palah lebe orang tua kandung, lo palah lebe nande ras bapanta. Adi lit si tuan ngasa kita pe ngajarken kita, kuakap pengajarenna e adalah hal yang baik. E maka selaku kalak si banci ikataken anak-anak Tuhan, tentuna megiken pengajaren e adalah sebuah kerinduan. Ya, bagi kai si singetken i bas kitab Kuan-kuan enda ndai, ayat 1 ras ayat 2. Si peduaken kekelengen Tuhan, proses orang tua ndatken pendidikenna. Adi ipepayo kami i bas kitab Kuan-kuanen enda, ayat 3 ras ayat 4, enda adalah proses orang tua ndatken pendidiken si iajarkenna man anak-anakna. Ertina, orang tua pe pasti nge pernah memiliki pengalaman kehidupan ndatken pengajaren i bas orang tuana nari ka. Tentuna e kang si katakenna man anakna, e maka harus nge kepeken enda pengajaren e turun-temurun. Orang tua nari bolang ras ninina me bage, e maka ku orang tuana, e maka ku anakna, tentuna adina si perdiateken e la banci peltep. Ras kai si la banci peltep i bas pengajaren enda, e me kap nina i bas ayat 3 ras ayat 4, penginget, ya, penginget kerna kai si ajarken orang tua, penginget kerna kai si ajarken nande ras bapa, e maka pengelako. Lakokenlah e, gelah kam nggeluh. Tentuna i bas memaknai pengajaren si seh man banta, si dua enda kuakap jadi gelemen. Penginget kerna kata si sehken nandangi kita, ras si peduaken pengelako. Sebab adi penginget saja la silakoken, tentuna la banci mereken kegeluhen. Lakokenlah e, gelah kam nggeluh, nina ndai bas kitab Kuan-kuanen. Si terakhir kekelengen Tuhan, ayat 5 seh 8, ajaren kegeluhen kerna kepentaren. Kai saja ndai si itulisken i jenda, jadilah pentar, janah pebagesilah pengertinndu. Ola tadingken kepentaren, tapi kelengilah, maka kam ijagaina. Ndatken kepentaren, ya, enda si garis bawahi kal. Maka nina, kai pe tendu ayakindu, kai pe tendu ayakindu, banci e kebayaken, banci e ketenangen, banci e kesenangen. Tapi si la banci lang harus lit bas kam ngayaki kepentaren, ngayaki pengertin. Bicara kai pe tendu ayakindu bas geluhndu nina ndai bas kuan-kuanen enda, si pemena lebe si la banci lang harus kepeken jadi fokus utama i bas ngayakisa, e me kap kepentaren ras pengertin. Sebab bicara enggo sidat pe kerina i bas doni enda, adi la lit kepentarenta, adi la lit pengertinta, e hanya untuk dirita saja, la erguna, la jadi hal yang sambung-menyambung man banta kerina, tapi kalak si deban la ndatkensa. Ya, e maka perlu enda jadi perenungen man banta. Si peempatken, kelengilah kepentaren, maka kam iangkatna. Ergailah kepentaren, maka kam ipehaga. Kekelengen Tuhan, mulai ayat 5 seh ayat 8, real kal enda semua berbicara tentang tindakan nyata yang harus dilakukan ketika kita mendapatkan pengajaran. Jadilah pentar, pegegehilah pengertinndu, ola tadingken kepentaren, kelengi kepentaren, janah datkenlah kepentaren. Maka kam iangkatna, iergaina kegeluhenndu, maka kam pe ipehagana, ya. Si terakhir kekelengen Tuhan, kuan-kuanen enda ningetkensa maka apa yang kita lakukan dalam hidup kita, tentuna lit kerina ulihna. Kai ulihna, e me kap ikatakenna i jenda i bas ayat 9. Iberekenna me man bandu rudang-rudang si mejile, janah itamakenna ku takalndu mahkota si mehaga. Ketika kita mendapat pengajaran yang baik, kekelengen Tuhan, teklah kam, adi ingetndu pengajaren e, adi lakokenndu pengajaren i bas kegeluhenndu, ulihna kam ndatken rudang-rudang si mejile, dingen takalndu itamakenna nina mahkota si mehaga. Ertina i bas ndalani kegeluhen enda, lit kepeken hal yang baik si jadi i bas kita, i bas kita memahami arti kepentaren enda ndai. Kekelengen Tuhan, adi siterusken kerna renungenta enda, jadi kepentaren si uga nge enda si harus lit i bas kita. Ya, kepentaren si uga nge enda harus lit bas kita. Bagi kai si tertulis i bas Jakup 3 ayat 13 seh ayat 18, I jenda isingetken kepeken enda nge harus lit bas kita. Darami pe kepentaren, kelengi pe kepentaren ningen ndai, uga nge enda carana gelah kita nggeluh i je, uga nge enda carana gelah lit bas kita kepentaren e, ibahan ndai i bas kitab Jakup 3 ayat 13 seh 18, ibagi kami jadi dua bagin. Si pemena e me kap kepentaren si ncidahken kiniulin, kepentaren si rehna i bas surga nari. Ternyata yang kita cari, si ayaki kita e, e me kap kepentaren si rehna i bas surga nari. Ya, uga kin kepentaren si rehna i bas surga nari? Ikatakenna ndai i jenda maka arus ncidahken arah kegeluhen si mehuli. Kepentarenta e ncidahken kegeluhen si mehuli. Ence alu meteru ukur, lit bas kita meteru ukur. Tapi adi bas ukurndu kam ngenca iranakenndu, ola megah iakapndu kerna si e, janah ola erbual nandangi si tuhu. Si enda labo kepentaren si rehna i bas surga nari, tapi biakna biak doni, biak binatang, biak setan. Ya, ternyata kepentaren surga e maba kiniulin man kalak si deban. I ja lit cian ate ras ngukuri kepentingen diri sendiri saja, i je lit erbage-bage perubaten ras perjengilen. Tapi kepentaren si rehna i datas nari, si pemenana e me bersih pusuh peraten, nggit erdame, lemah lembut, la megogo, dem perkuah ate i bas ia, dingen erbuahken perbahanen si mehuli, la rayo-ayo, ras tangkas ukur, tangkas kata. Tuhu payo maka si mehuli e me buah si perani i bas benih perdamen si isuan kalak si erngena ate nandangi perdamen. Ya, kekelengen Tuhan, jadi kepentaren si uga harus lit bas kita, kepentaren si rehna i bas Dibata nari, kepentaren surga, kepentaren si la hanya mementingkan diri sendiri, tapi justru kepentaren e banci maba kedamen nandangi kalak si deban. Tapi lit kang kepeken kepentaren doni. Kai ndai kepentaren doni nina ndai enggo iogeken kami. Kekelengen Tuhan, ate kami ningetkensa, maka i bas kita ndalani kegeluhenta enda megati jadi, ya. Banci ka nge lit rusur kepentaren doni bas kita, tapi banci kang kepeken kita ngayaki kepentaren surga. E maka, kepentaren si uga harus lit bas kita, e me kap kepentaren si rehna i bas Dibata nari. Ya, jadi kekelengen Tuhan, adi siperdiateken bahan renungenta enda, tentuna mereken sada hal yang cukup baik man banta i bas ngergai pendidiken si lit i bas kita. Minggu enda igelari Minggu Pendidiken. Nandangi kita kerina, tentuna uga banci kita nggeluh i bas pengajaren ntah pe pendidiken si payo, rikutken Kata Dibata. Si pemena lebe si jadi aplikasi man banta i bas Minggu Pendidiken enda, bagi kai si itulisken i bas invokasiota, Matius 5 ayat 1 seh 2. Kenca Yesus ngidah jelma si nterem, inangkihna sada uruk. Kenca ia kundul, reh ajar-ajarNa pulung deherken Ia, jenari ibenakenNa ngajari ajar-ajarNa e. Invokasio enda ngatakensa aplikasi yang pertama man banta i bas memaknai pendidikan secara keseluruhan, e me kap nggeluh i bas pengajaren si payo. Adi kita nggeluh i bas pengajaren si payo, ulihna, buahna, tentuna hal-hal yang payo ka i bas kegeluhenta. Kai pe ningen adi seh man banta pengajaren yang payo, si benar e, tentu ulihna pe si benar ka ia. Tapi adi pengajaren si la payo si begiken kita, kuakap ulihna pe hal-hal yang tidak payo ka. E maka, kai si ilakoken Yesus nandangi ajar-ajarNa i bas Matius 5 ayat 1 seh 2 enda ndai? E me kap nehken ucapan-ucapan berbahagia, pengajaren-pengajaren uga gelahna ajar-ajarNa enda banci nggeluh i tengah-tengah doni si dem tantangen enda. Ya, ertina maka Yesus mereken pengajaren yang baik, pengajaren si payo, gelah ajar-ajarNa e tidak hanya melihat dirinya, tapi pe ia banci berbagi menjadi berkat nandangi sekelewetna. E maka nggeluhlah i bas pengajaren si payo. Adi lit begindu pengajaren-pengajaren si payo, ingetlah e, ras lakokenlah e. Tapi adi lit begindu pengajaren si la payo, minter lupaken, gelah la e jadi peringet-ingeten bas kam, gelah la e jadi perayaken bas kam. Si peduaken, adi bage, adi kin harus nggeluh i bas pengajaren si payo, ise kin uluna pengajaren si payo e? Adi rikutken ras temata wari enda, Dibata e me ulu kepentaren. E maka selaku anak-anak Dibata, perayakenta uga gelah kita nggeluh mehamat nandangi Dibata, nggeluh i bas pengajaren Dibata, ras banci kita terus belajar nandangi Dibata, sebab Ia kap ulu kepentaren. La kap kueteh uga ndalankenca ninta, bagi kai ndai itulisken i bas Pustaka Si Badia, adi kepentaren si rehna i bas Dibata nari, teklah kam e ngajari kita guna memikirkan orang lain. Kai si kuban e erguna man bana, kai si kulakoken e erguna man temanku e. Adi bage pikirenta, akap kami enggo payo kelengi kepentaren nina enda ndai, terayakken kita rusur nandangi hal-hal si benar i bas kegeluhenta. Si peteluken si jadi aplikasi man banta, mulailah pendidiken e i bas keluargata nari. Yang menjadi catatan penting man banta kerina, perpulungen i ja pe kita ringan i bas paksa enda. Pengajaren si payo, ya, memperkenalkan pengajaren si payo, memperkenalkan ulu pengajaren si payo e ternyata ibenai i bas keluargata nari. Lembaga yang paling kecil, si kin kita, orang tua, ras anak-anakta mulai bertumbuh dan berkembang untuk mengenal uga kin pengajaren si payo e. E maka, bagi kai si kataken i bas kitab Kuan-kuanen ndai, adi selaku orang tua kita, mari siluangken waktuta guna nehken pengajaren si payo nandangi anak-anakta dan menjadi teladan nandangi ia. La ka terjeng cakap saja, tapi la idahna sue ras kai si lakoken kita. Lajar kam nakku, lajar kam nakku ninta, tapi kita pe la lajar misalna, tentu kita ngikutkenna me bage. Ula kam ngisap nakku ninta, tapi ngisap kita lebe-lebe nei. Tentu la e pengajaren si payo, tapi adi pengajaren si payo, apa yang kita lakukan, kai si belasken kita e, tentuna e ikutkenna ka, contohna ka, nenna ka. E maka harus sembaba kerina, lo kari buen cakapta ngasangken kelakuanta, e pe labo ka payo. Tapi anak-anak e, idahna kai si lakoken kita, begina kai si cakapken kita. E maka kita pe mereken pengajaren e harus kang payo. E maka adina sisehken pengajaren arah pengerananta, lajar kita. Ya, lajar kita. Ula kari pengajaren sisehken kita e la tepat ras la berguna man anakta. E maka mari sibenai pendidikan i bas keluarganta nari, lebih asa siakap kami seh ku bas kerohanianna, gelah megegeh ia i bas ngadapi tantangan-tantangan kegeluhen bagi kai si kataken kami ndai. La hanya dipersiapkan hanya sebatas apa yang dia butuhkan, makan, minum, pendidikan, formalitas, gelahna jadi dokter, jadi ini, lang. Tapi harus sieteh, ketika dia menghadapi suatu peristiwa dalam hidupnya, dia juga harus bertanggung jawab. Tentu ngajari anakta guna banci megegeh i bas ngalaken erbage-bage tantangan kegeluhen. E maka kekelengen Tuhan si terakhir, akap kami enda jadi pelajaran yang paling penting man banta kerina i bas minggu pendidiken enda. Kai pe si terjadi bas kegeluhenta, ngajari kita maka itu adalah sebuah pembelajaran. Adi ndube kita senang, e pe ngajari kita guna bersyukur man Tuhan. Adi ndube kita ngelewati masa-masa sulit i bas kegeluhenta, e pe ngajari kita guna terus mendekatkan diri man Tuhan. Ertina, elajar segedang nggeluh. Adi nggeluh denga kita, berarti ada hal-hal yang harus kita pelajari, ya, i bas kegeluhenta. Maka, marilah sipesikap dage kegeluhenta lebih baik ku lebe wari enda, alu lebih engkelengi kepentaren si rehna Surga nari, si rehna i bas Dibata nari, alu bage sikap ras payo si ituduhken kita ka i bas kegeluhenta tep-tep wari. Terpuji gelar Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur ikataken kami man baNdu Tuhan i bas kekelengenNdu si gejapken kami seh i bas paksa enda. Enggo ibegi kami kata Tuhan, ate kami, nggit kami megiken pengajaren si payo i bas Tuhan nari, ras nggit kami ngelakokensa arah keluarga-keluarga kami nari, ras segedang-gedang geluh kami, ate kami nggeluhken kegeluhen kami bas pengajaren si tuhu-tuhu si rehna i bas Kam nari. Temani dingen ajari kami, Tuhan, segelah la terjeng ibelasken kami, la terjeng idengkehken kami, tapi ngasup pe kami ngelakokensa i bas gedang-gedang kegeluhen kami. Sebab reh kami ertoto ngataken bujur man Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari dage siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen, ninta dage radu ras, "Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Genduari ibereken kesempaten man banta guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata, si jadi palas man banta i bas nehken persembahenta, ibuat i bas Pilipi 4 ayat 19. Dibatangku si simpar alu kebayaken, si lit i bas Kristus Yesus, mereken kerina keperlun geluhndu. I bas kita ngendesken persembahenta, mari radu ras kita rende muji Tuhan. Genduari mari sipesikap ukurta kekelengen Tuhan i bas pertoton persembahen ras pertoton syafaatta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa si mada kegeluhen kami, ikataken kami melala bujur man baNdu Tuhan, i bas kerina kesempaten geluh si percayakenNdu man kami seh i bas paksa enda. Meriah ukur kami enggo ialoken kami kataNdu, e maka pegegehi dage kami, ajari kami, segelah kami ngelakoken bagi si nisuraken Tuhan i bas kegeluhen kami. I bas paksa enda pe Tuhan, enggo ipepulung kami persembahen pengataken bujur kami man Tuhan, iidah ras igejapken kami, lias ate Tuhan, perkuah ate Tuhan, lit i bas kami, ibereken Kam kerina kecukupen geluh nandangi kami. Ibereken Tuhan kesehaten, ibereken Tuhan rejeki, pasu-pasu si simpar nandangi kami. Maka, i bas tanda meriah ukur kami, ngaloken erbage-bage pemere Tuhan nandangi kami. Enggo ka ipepulung kami persembahen kami, iendesken kami man baNdu, o Tuhan. Aloken dingen pasu-pasuNdu, pergunaken gereja Tuhan GBKP si malem enda alu mehuli, terpuji, termulia gelar Tuhan i bas kami. Si tading si lit i bas perpulungen Tuhan, si lit i bas kami pe, ajari kami Tuhan, gelahna banci pakeken kami jadi kiniulin i tengah-tengah kegeluhen kami. I bas paksa enda secara khusus ertoto kami nandangi kerina perpulungen Tuhan, i ja pe ia ringan i bas paksa enda. Ntah lit perbeben, pergumulen geluh si mesangat si nihadapina i bas paksa enda, mindo kami, Tuhan, penampat si rehna i bas Kam nari si ngarak-ngarak ia, si ngajari ia, gelah megegeh ia i bas ngalaken erbage-bage pergumulen kegeluhenna. Ntah lit i bas paksa enda perpulungen Tuhan, ngalaken sakit pinakit si enggo nahuni erdenden i bas daging kulana. Mindo kami, Tuhan, segelah Kam si njamahsa. Bereken Tuhan pasu-pasu, erdahin Kam arah kerina tambar si nipakeken ku daging kulana, alu bage idatkenna kesehaten si rehna i bas Kam nari. Kekelengen kami si bas paksa enda pe terpapar virus corona. Mindo kami, Tuhan, segelah Kam si mpegegehi ukurna, daging kulana, imun tubuhna, alu bage ngasup ia erperang ras virus e, dingen datkenna kesehaten, kesembuhen si rehna i bas Kam nari. Tuhan, i bas paksa enda pe, la kami ermedu-medu mindo penampat nandangi Kam. IdahNdu kap kai si terjadi i babo doni enda, i tengah-tengah bangsa ras negara kami Indonesia enda. Tuhan, mindo kal kami, segelahna Tuhan ikut campur tangan, gelah alu bage pandemi COVID-19, pandemi virus corona 19 enda, banci min lampas erleka i bas negara kami, lampas erleka i bas belang-belang doni enda nari, gelah banci ka kami ngelakoken dahin-dahin si niharus dahiken kami bagi biasana. Tuhan, la lit gegeh, la lit ngasup i bas kami. Tapi tek kami maka Tuhan perdiateken kegeluhen kami, iangkaNdu kai si terjadi bas kegeluhen kami, ras tek kami maka penampat si rehna i bas Kam nari, Tuhan, tepat pada waktunya. Maka mindo kami alu meteruk ukur man Tuhan, Kam si ngaturkensa si terbaik nandangi doni enda. Terlebih-lebih bas paksa enda pe ertoto kami kerna pemerintahen kami, Presiden kami rikut ras kerina menteri, bage pe kekelengen kami si bertugas sebagai garda terdepan, para dokter, perawat kerinana, Tuhan, guna banci mereken usaha-usaha si terbaik, guna banci mereken si terbaik i bas dirina pe guna mencegah kerna pandemi enda. Tuhan si masu-masu ia, si mereken gegeh sukacita i bas ukurna, gelah ilakokenna dahinna alu dem tanggung jawab nandangi Tuhan saja. Bujur Bapa, i bas kerina keadaan kegeluhen kami, tek kami maka rencana Tuhan e si terbaik iaturkenNdu nandangi kami. Idungi kami dage pertoton kami enda, reh kami erpingko-pingko man baNdu, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan si mada kegeluhen kami. Amin. Kekelengen Tuhan, seh paksana kita perpadanen man Dibata. Turang ras senina, kita enggo ngaloken kepentaren i bas Dibata nari, gelah sipakeken i bas kegeluhen, dingen ngajarkenca man anak ras kempunta. Uga dage ninta? Erpadan kami, Tuhan, tetap nggeluh i bas kepentarenNdu, si jadi gegeh kami ngajarkenca anak ras kempu kami. Erpadan kami, Tuhan, tetap tutus nggeluh i bas kepentarenNdu, seh maka kami ngasup ngajarken ras nuduhken kepentarenNdu i bas jabu kami. Erpadan kami, Tuhan, ngaloken pengajaren si erpalasken kepentarenNdu. I bas kita mpeteguhi perpadanenta ras Dibata, mari radu ras kita rende muji Tuhan. Kelengi kebenaran, pedauh si jahat, pakeken kata Tuhan, tahan rasa lalap. Nggeluhlah alu bujur, meteruk ukur kin, dalanken kebenaran, maka ukur tenang. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan. Ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Darami si mehuli, pedauhi si ilat, megermet bas kegeluhen, make pedah Tuhan. Lakokenlah si adil i bas kegeluhen, bage me pedah Tuhan tetap sidalanken. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan. Ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Situtup dage ibadahta i bas paksa enda, mari radu ras kita ertoto bagi niajari Tuhan, ninta dage radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu si dem alu kepentaren Dibata, guna mpegegehi kam i bas makeken ras ngajarken kepentaren Dibata e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Yesus Kristus, njadiken kam serta, njadiken kam tetap, ras njadiken kam megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap.